Dor, aku mau masuk ke rumah. Dadah. Dadah juga. Aku ke ruang tamu deh, nonton TV. Nyalain. Aku nggak nyala akhirnya. Nonton apa ini aja deh. Tapi bosan juga ya. Matiin aja deh. Aku mau ke kamar. Aku mau tidur ah. Udah malam. Aku ke bawah deh. Oke. Lalu kita masak kali ya. Oke deh. Masak.